Samtex er mjög öflugur vettvangur fyrir kennara til að koma fræðum sínum á framfæri, stækka nemendahópinn og efla þetta alþjóðlega tengslanet. Þetta er mjög öflugt tæki til að ná annars vegar til svona fróðleiksfús almennings hér og þar heiminn, en líka til að ná til svona doktorsnema, framhaldsnema, sérfræðinga sem vilja kynna sér svona bara afmarkað tiltekið efni. These stories teach us, just like other folk tales from other cultures, about the values and ideals that Icelanders hold dear. You can also find them all across Scandinavia. These kind of ideas are things like how to treat a guest in your home, or how to deal with someone who has harmed you, with violence and without. Or even the unique role that men and women play in guarding the family honor. Icelandic sagas, the Íslendingasögur, are a great place to start if you want to get into exciting culture, snappy dialogue, great insults, exciting action sequences, and you can go from there to stories with talking dragons, poems of love, and stories like the maiden sagas, where women are not going to take any crap from men. Edtex mun stór auka svona námsframboð fyrir okkar nemendur. Bæði gríðarlega mikið efni sem Edtex býður upp á, en svo erum við líka í því að búa til sérhönnu námskeið, netnámskeið á Edtex fyrir háskólanema. Á Íslandi höfum við safnað gögnum á heimsmælikvarða í síðustu eldgosum. Við erum að nota Ísland sem tilraunastofu til að skilja þessar kvikuhreyfingar, skilja þau ferli sem eigast á stað neðanjarðar í eldfjöllum. Við erum að fjalla hvernig við vöktum eldfjöllin okkar, hvaða aðferðir getum við notað, jarðskjálftamælingar, mælingar á jarðskorpuhreyfingum, gas, breytingar á hita, hvernig við getum tekið þetta og reynt að samtúlka þetta. Eldfjöllin okkar eru hættuleg, á sama tíma spennandi og falleg, vekja okkur til umhugsunar umhverfið. Við ætlum að fjalla það sem gerist inn í eldfjöllunum fyrir eldsumbrot og hvernig við getum greint þessi merki sem að eldfjöllin senda frá sér fyrir eldsumbrot. Ég lít svo á að Edtex sé mjög mikilvægur þáttur í því að efla rafræna kennsluhætti við skólan á næstu misserum.